fiefia fakataha ʻi he langi. ʻE ʻOtua ʻofa, tāpuakiʻi siʻi faʻē, ke ne maʻu ʻa e moʻui mo ha fiemālie. Pea ka ʻosi mo tutuku ʻa e nofo ko eni, tau fiefia fakataha ʻi he langi. Tānaki ʻa e koula mo e siliva, tānaki mo e ngaahi maka fuoloa, tānaki mo e ngaahi maka mahuʻinga, ka ko e faʻē ʻoku mahuʻinga taha pē. Pea te tau kātoa, pea te tau kātoa. ʻA e kāinga ʻo e ʻOtua, ʻa e kāinga ʻo e ʻOtua, ʻa e faʻē ʻAfiona, pea na loto ʻofa, ʻoku kuli ʻa e fonua, kuo te ʻOtua, ʻe ʻOtua, ke ʻe ʻOtua. Pea ko ʻene kēlisi, ko e fuʻu koloa eni, kuo foaki ʻe he ʻEiki ki he kakai ʻoku tui, ʻoku kuli ʻa e moʻui, pea te nau fonua ʻi, te nau fonua ʻi. Pea ʻo ka fakataha ʻa e ngaahi toko ua, pea toko tolu leva, pea nau ʻi ha huafa, ʻe tuane, talaʻofa, pea nau nofo mo ia, nofo mo ia. Ko e kakai ʻoku, ko e kakai ʻoku, ʻa ia ʻoku nau, ko ia ʻoku nau, pea nau ʻa e ʻEiki, mo fakavavevai, ʻoku ʻa e ʻEiki, ke mau ʻa e kalauni, ke mau ʻa e kalauni. ʻOku ʻa e ʻEiki, ke mau ʻa e kalauni, ke mau ʻa e kalauni. ke tali, te ke tali hoku tuʻi. ʻOku ʻofa, ʻoku ʻofa Sihova hotau ʻEiki ʻa koe maʻu pē. ʻE Sihova ē, ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoku ke ʻafio ʻi he taloni ʻoku fonu ʻea mahiki hake. Ka ʻoku mau tautapa atu, pē ʻo ʻafio ʻi ho taloni. ʻOku mau fakatapui ko ho ʻafioʻanga maʻu ʻi ʻaloni. Kuo hake ko ia, naʻa ke ʻafio ai, ho taloni ʻo kelesi. ʻE Sihova ē, ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻoku ke ʻafio ʻi he taloni ʻoku fonu ʻea mahiki hake. Ka ʻoku mau tautapa atu, ke ke ʻafio ʻi ho taloni. ʻOku mau fakatapui ko ho ʻafioʻanga maʻu ʻi ʻaloni. Kuo hake ko ia, naʻa ke ʻafio ai, ho taloni ʻo kelesi. Ko Fīnau Puku kae ʻumaʻā Matangi Taufa. Kole atu pē faingamālie e polokalama, fakahoko e failotu ʻa e fāmili. Folofola himi ʻuluaki ʻo e failotu fāmili ʻo e pongipongi ni, 545 ʻo e himi. 545. Kalisitiane ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi, neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi hoʻo loto lahi, tuku hoʻo ilifia, kei sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. Tangata fakamaama ʻoku ne ʻilo pē, ʻinasi he tangata ke tangi pē mo toe. Pea ʻoku ne ʻūkuma mo fakamaʻumaʻu ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai e malu. ʻOku ne fakateunga e lile ʻo e vao, meʻakai he manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pele. ʻOku Veesi fakaʻosi, neongo pē ʻe maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole falalaʻanga. Ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. 46 ʻo e ngaahi Saame, Saame 46, veesi ʻuluaki ki hono fitu. Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi, ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ofi. Ko ia ai, ʻe ʻikai te tau manavahē neongo e liliu ʻa māmani, pea hiki e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo e ʻuʻulu mo hou hono ngaahi peau na, mo tetetete ʻa e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakapupula. ʻOku ai ha vaitafe, pea ko hono ngaahi mangaʻi vai ʻoku maʻu fiefia ai ʻa e kolo ʻo ʻElohimi. ʻIo, ʻa e potu tapu ko e nofoʻanga ʻo ʻElioni. ʻOku ʻi kolo ʻa ʻElohimi ʻe ʻikai faʻa uea, ʻe tokoni ki ai ʻa ʻElohimi ʻo ka ʻaho leva. Naʻe ʻuʻulu ʻa e ngaahi kakai, naʻe hiki ʻa e ngaahi puleʻanga. Naʻa ne ʻai atu hono leʻo, naʻe vai ʻa e fonua. Ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hota moʻunga. ʻĒmeni. 388 ʻo e folofola himi. 388. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Vai ʻasinia, vai ola, vai melie ange fau. Inu ai ʻo ʻikai kona, inu ai ʻo ʻikai fiu. Vai malumalu ʻa e vai ola, tuʻu hokohoko ʻa e ʻakau. Fua he māhina kotoa, ko e meʻa faitoʻo hono lau. Hokosia ʻa e vai ola pea u toki ʻilo ai, hoku tauhi ʻa Sihova ʻe ʻikai ha masiva ʻe fai. Veesi fakaʻosi, ko e mala kuo ngata, tupu pē ʻa e monūʻia. Holo ai ʻa e loʻimata, ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻEla ʻElioni ʻo huafa, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻo e taukakapa. Ke fotu mo mahiki hake, taumamaʻo ki he tatae ʻatamai ʻo e tangata, taʻemahakulea, pea opeope atu ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē. Moʻoni homau lea fakatalutalu ʻo e taʻu ngāue ko eni, ʻoku tuʻu ki muʻa ʻa e ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kākunga, ha taha ke ofiofi atu ki he ʻAfiona. Naʻa mo ha takalangi ʻoku nau fumata, naʻa mo ha takamaama ʻoku nau takamamaʻo. He ʻikai ha potu ke mau tuʻu mei ai ke fai mei ai ha lotu. ʻE fakafetaʻi, ʻoku māʻolunga ai pē hoʻo founga, ʻoku māʻolunga ai pē hoʻo ʻofa, ʻoku taumamaʻo ai pē ʻa e lahi ʻo hoʻo kelesi. Ko koe ʻa e hūfangaʻanga ʻo e tō ki lalo mo e ongosia. Ko koe ʻa e ungaʻanga ʻo kinautolu ʻoku maʻu fihia. ʻAfiona, talu mei muʻa ʻi muʻa, ko koe pē homau hūfangaʻanga, ko e tokoni ʻi he mamahi mo e poʻuli, mātuʻaki faʻaki mai. Mai Māfimafi, talanoa ē ʻoku lea ki ai homau Saame, ʻaho naʻe ʻātakai ai ʻa Selusalema ʻe he matatau ʻo e fili, pea ongo mei loto kolo ʻa e fakafoa, mole ʻa e ʻamanaki, kuo mapelu ʻa e ngaahi ʻakau tupuʻa, pea kuo ngalulu ʻa e ngaahi tuʻunga fale, ʻi he ofi ʻa e fili mo e ʻaho ʻo e mate. ʻE lea mai ʻa e palōfita, tala ki Selusalema ko e hūfanga ʻa e ʻOtua mo e mālohi, ko e tokoni ʻi he mamahi, mātuʻaki ofi. ʻIo, kapau ʻe liliu ʻa māmani, pea ngangana ʻa e fetuʻu, pea hiki ʻa e moʻunga ki loto tahi, ʻoku ʻi kolo ʻa ʻElohimi, pea ʻe ʻikai mauea. Folofola ʻo e fakalotolahi, folofola ke fakangingila pea ʻai ke ʻilonga, ʻoku motu atu fau ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo ʻAfio ko e taukakapa ʻi he meʻa kotoa. Pea ko e pongipongi ni, ʻoku fakafetaʻi ai homau laumālie. Ke ʻafio ʻa e pongipongi mo hono founga. Ongona pē ʻa e hui māʻoniʻoni naʻe fai ʻa e fakatahataha mo e fakapitenga, fāmili pea mo e fonua, ʻa e siasi mo e ngaahi fungavaka. He ko e ui ʻo māʻoniʻoni, ko e māvae he ʻikai ha toe feʻiloaki, ko e Siu pē ʻikai ha toe liliu mai. Mau hū pē he ʻōlita ʻo e ʻAfiona. Maʻu ai pē homau tokoni, maʻu ai pē homau fakamaama. Pongipongi ni, ko e ʻaho ia ʻo e fakahekeheka ʻo e folau. Ongo kehe pē ʻa e pongipongi ni ʻa e ʻapi ko Taliki Haʻapai. Mau fevakiʻaki, tā ʻoku tokonaki pē ʻe he ʻAfiona hono fehuʻi. Fehuʻi ʻo e pongipongi ni, te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua, mo e kau ʻāngelo tokolahi. Pea mau fakafetaʻi, ʻoku motu atu fau ʻa e ʻAfiona. He ko hono tali ē naʻe fai mei he ʻakau fakalava. ʻIo, ʻio te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. ʻOtua Māfimafi, ko Selusalema he ʻaho ʻo e faingataʻa naʻa nau ʻilo pē ʻa hoʻo ofi mai ko e hūfanga. Ko e pongipongi ni ʻoku tuʻu ki muʻa e ʻAfiona. Ko hono talanoa ʻoku ʻikai ko ha hūfanga pē ʻo e ʻaho ni. Kuo ke tokonaki ha ʻapi, ko e kolo taʻengata, ʻe maʻu fiefia ai e kakai ʻa e ʻAfiona. ʻApi taʻengata ʻoku inu mei vai ola. ʻApi ʻoku ʻikai ke toe fai ha kumi maama, ko hono maama ko e Lami ʻa hoʻo ʻAfio. ʻOku ʻikai hū ha fili, ʻoku ʻikai hū ha kovi. Fakafetaʻiʻanga, ko e ʻio naʻe fai ʻe he ʻAfiona, ʻio ʻAlo. ʻIlonga ia ʻoku tui pīkitai, hoko mai ʻa e ʻaho pehē ni, ko hono lea ʻio. ʻIo te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. Potu ʻo e ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. He ngaahi ʻotu ʻakau, he vaitafe ko Vaiola. Fua he māhina kotoa ko e meʻa faitoʻo hono lau. He ko e pongipongi ni, neongo kuo fai e sī fatafata mo e inu ʻa loʻimata. Neongo hangē ʻoku holofā e tuʻunga fale mafesi ʻa e ʻotu ʻakau tupuʻa. Ka ʻoku tala mai, ko e hūfanga ʻa e ʻOtua mo ha mālohi. Ko hono tokoni, ko hono taimi eni ʻo mātuʻaki ofi. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi naʻa ke tokonaki, pea ke foaki, pea ke tauhi, pea ke kaungā fononga, pea mo hoʻo kaunanga, ʻa Siaʻatukimoana. Naʻa ke fakakoloa, pea ke tāpuaki ʻaki ia ha fāmili, e tangata ko Kaukauloka, langa e fale ʻo e ʻapi ko Talikihaʻapai mo e ʻapi ko Kaitangiaofa. Pea ko e pongipongi ni, mau fakamoʻoni ko e hūfanga ʻa e ʻAfiona, ko e mālohi ʻa e ʻAfiona, ko e tokoni ʻa e ʻAfiona. Tautautefito he ʻaho ʻoku vivili taha ai ʻa e fiemaʻu. Pongipongi ni ia, taumatala e ʻuliʻuli ʻo e pō, tauʻata mai e ngaahi huelo ʻo e laʻā foʻou ke ne fakamanatu mai ʻoku kei ulo hoʻo maama he loto poʻuli. ʻA e maama ʻo e moʻui he ʻapitanga mamahi ni. Pea fakafetaʻi ai homau laumālie. ʻOtua Māfimafi, ko e pongipongi ni ē, meʻa mai ʻa Princess Kalauni, Princess Snyder Kala, kau mai ʻEiki Lupe Pauʻu mo e houʻeiki ʻo e fonua. Kau fakataha mo Kaukauloka. Kau mai loto fale, Finaupuku ē mo Matangituʻu Taufa pea mo e fatongia. Pea pehē ki he fāmili, ke mau unga atu pē ki he ʻAfiona ko koe homau hūfangaʻanga. Pongipongi ni ia, mau hūfia pē ki hoʻo ʻAfio, te u fakaʻosi e feʻao, fakahekeheka ʻo e folau, ko e mau lotu ia. Hanga ʻi fofonga mai ʻi Laumālie Māʻoniʻoni, tau feʻao pē mo hoʻo ʻAfio. Tofa mo fakalaolao e hala fononga ʻo e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Tuku ke kei ulo lahi ʻa hoʻo maama, pea toka lingolingo ʻa hoʻo melino. ʻOtua Māfimafi, ʻikai ke fakangalo ʻa e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, taʻahine ko Kuini Nanasipauʻu, kau mai e fale ʻo Haʻa Moheofo, ʻa e houʻeiki ʻo e fonua ʻoku hū mai ʻa e tokanga ki he funga mohu ʻe fā ʻi he ʻaho ko eni koeʻuhi ko e fakamavae. Mau hūfia atu hono folofola. Mau hūfia atu e fakahekeheka ʻo e folau. ʻE kau ai ʻa e ʻAfiona ʻo fakamonūʻia. Kae ʻoua kuo kakato. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fālute. Fālute ʻa e langilangi ʻo e feʻao ni pea mo e houa ni. Momohi atu ia ki hoʻo ʻAfio. Mau nofo atu pē ko ho kakai. Mau lotu kole kotoa eni ho huafa, Sīsū Kalaisi, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 477 ʻo e himi. ʻE ko ʻeku tala eni, ha kovi pe lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Ko hoku tauhi ia, ʻe ʻikai pē te u masiva. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Veesi fakaʻosi. Te te nofo mahuʻi, te te kai mo inu pē. ʻOku ʻia ʻAtonai hoku ngaahi matavai. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa fakalahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ʻi he ʻapitanga ni ʻo nā hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua. Ko e fakaleveleva pea ko e aoniu, ko e tokaimaʻananga. Kuo ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu ki he fale ʻo Fakafanua. Fakatapu atu ki he fale ʻo Vaea. Pea ʻoku ou kole ke u fakatapu atu tangataʻeiki faifekau. ʻOku ou kole ke u fakatapua muʻa e ngaahi tuʻunga fale kotoa ʻo e fāmili. ʻOku siʻi fakafofongaʻi atu ʻa Vaea, fakamālō ʻa e faifekau, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, hono fakakakato houa fakafāmili. ʻOsi e fāmili, pea mo e taʻahine ko Siatukimoana. ʻIa, piko tali ki Haʻapai. Toki ongo e lea, moʻoni pē hono tala. ʻOku mapaki e fā ka ʻoku kei ʻalaʻala pē hono tōʻonga. Fakamolemole atu. Fakamālō atu e ngaahi tapa kotoa, fāmili, mo fakakakato ʻi he pongipongi ni, ʻa e pongipongi ʻo e fakafāmili. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke fakafonu ivi, tau fetuku mai ʻene ngaahi kelesi ki homou ngaahi loto fale. Ko e teuteu e ngafa fatongia kuo hanganaki atu ki ai ʻo e fāmili ʻi he ʻaho ko eni. Leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kole ke u fakatulou atu. Kelekele ʻo Haʻa Havea Lahi. Fakatulou atu ki he Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Tapu atu mo Vaea. Fakamolemole mo e ongo fakafeangai. Ka hoko atu muʻa e failotu ʻa e siasi. Mālō ʻaupito. ʻUluaki folofola himi. Kamata ʻaki e failotu. 400 ʻo e himi. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau. Pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻOku ne ʻave ʻa e lelei, kae tuku pē ʻa e kovi. Ko tonu ʻoku lusa pē, kaukaua pea loi. Ko taivasi taʻelotu ē, kai kātoanga ia. Papalafua Lāsalosi, mo nofo fiekaia. ʻE, ʻoua naʻa tau fakaanga ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fai mamata pē, kae fakatui muʻa. Ko e matamata houhou ē ko ʻene ʻai pulonga. Ka ʻoku malimali pē ʻa Sione Paponga. Ka malu ʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe toe tamaki. Kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Ha kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mokona. ʻOua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. Siasi fakaʻosi, ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaohi eni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui. Ko hono ʻalonga pē ʻe hā kotoa mui. Folofola ʻo e failotu ʻo e pongipongi ni, 27 ʻo e ngaahi Saame, ko e meʻa ʻa Tēvita. ʻOku lau mei he ʻuluaki ʻo e konga ki hono fā. Ko Sihova ʻa hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Ko Sihova ʻa e kolo ʻo ʻeku moʻui, ko hai te u teteki ki ai? ʻI he ʻunu kiate au ha kau faikovi ke kai hoku kakano, ʻa e fai mai hoku kau fakamamahi mo hoku ngaahi fili, naʻa nau humu pea tō. Neongo ʻe nofoʻi mai ha kongakau, ko hoku loto ʻe ʻikai manavahē. Neongo ʻe tuʻu kiate au ʻa e tau, naʻa mo ia te u falala pē. Kuo u kole meia Sihova ha meʻa pē taha, ko ia pē te u kumi ki ai, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa ʻo ʻeku moʻui, ke siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki mo fakalaulauloto ʻi hono palasi. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi hono 576 e himi. Taha pē ia ʻa e himi manako ʻa Lady Siʻatu Kimoana Paea. 576. ʻOku ke ʻilo kanokano ʻEiki, ʻa e mafasia homau loto ē. Ngaahi kavenga he moʻui ni, taau mo e angahala ʻoku toe. Ko e ʻumaʻā ke fakahā kotoa, ʻoku meaʻi pē he ʻAfiona. ʻOku ke ʻilo pē ʻa e taimi muʻa, siʻemau hē mamaʻo ʻo ka anga. Kae kumi ʻe he tauhi ʻo ne fua, ʻo fakafoki mai ki he takanga. Kae kei tuʻu maʻu pē ʻemau anga hē, ʻo ka ne ʻoua siʻo lama pē. ʻOku ke ʻilo foki ʻa e kahaʻu na, ʻalotāmaki mo e langimaʻa. Ha ngaahi kovi nai te mau ikuna, ʻa e humu mo e afe mei he hala. Fakafetaʻi ha meʻa te mau ʻi ai, ne toka ʻilo pē ʻemau Tamai. Veesi fakaʻosi, ko ia ʻoku mau tekaki atu ʻemau kavenga ki he ʻAfiona. Ko ʻemau vaivai ʻo puke maʻu ki ho fuʻu ivi ʻo mālohinoa. Ko e ʻumaʻā e ngaahi faingataʻa, ʻoku ke ʻilo pē ʻa homau hala. Ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai pea ke pehē, Hako ʻAtama, foki mai. ʻOtua Māfimafi, ko e fehuʻi ʻo e pongipongi ni, ko e hā ʻoku siʻi longo ai e pupuapui? Ko e hā ʻoku tuku ai ʻene longoaʻa? Pea mahino kiate kimautolu ʻoku meaʻi pē ʻe he ʻAfiona ʻa e ʻaho ko eni. Hoko mai ai hoʻo pule. Kaleitisi atu ki Moana, Paea. Ko e Fahefita. Ko e fefine ngāue fakapuleʻanga. Ko e uaifi. Ko e faʻē. ʻA e ʻAfiona, ko ho finangalo. ke hoko mai ko e uaifi ka kau ko e loka. Ke tauhi, ke faʻē ki he kāinga ko eni. Pea ko e moʻoni, moʻoni, mau fakafetaʻi atu. Koloa lelei naʻa ke tuku mai ke mau fia mo ia. Moʻoni pē ʻa ʻene talaloto he Saame, ʻa ʻene taliui ʻaki ʻi Sepitema 2023. Ko koe hoku maama, ko koe hoku fakamoʻui. ʻUhinga ia ʻene toʻa ʻi he fekuki mo e faingataʻa naʻe fehangahangai mo ʻene moʻui. Ka ko ʻene talaloto ia. Meʻa pē taha ʻoku ou fili, ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova Mau fakafetaʻi. Ke fai ai ʻene fakalaulauloto ʻaho mo e pō. Mau fakafetaʻi pē neongo naʻa ne fou ʻi he mamahi. Ko naʻe hoko ia ko e teuteu ki heʻene moʻui. Ko ʻene tatau ia. Ko au ia ʻoku ou folau au, ʻoku ou hanga au ki langi. Pea ʻoku mau fiefia, ʻoku mau nonga pea mo fiemālie. He taʻu naʻa ne fekuki ai mo e faingataʻa. He naʻe hoko ia ko e teuteu ke ne ikunaʻi ʻa e fonongaʻanga ʻo e māmani ko eni. He ko e kanoʻanga naʻe teu pē hono hala ki langi. Mau kole fakamolemole. Pau ʻikai ke mau loto ke māvae mo e kaunanga ko eni. ʻE Taumālini, ʻoku puli ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. ʻAho ni ia ʻoku ke fiemaʻu. ʻE meʻa atu ʻa e taʻahine ko eni ke fakafeʻao ki he hau. Mau fakafetaʻi he koloa naʻa ke tuku mai. Naʻa ne hanga pē ʻo meaʻi, ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Ko e nofo muli pē, ko e hikihiki tēniti pē ʻo fai atu ki hēvani na. Mau fakafetaʻi. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio. Tuku ke tali ia ʻe Kaukau Loka. Kae ʻumaʻā e Princess Kalauni, Sinai-Kakala, Tuʻa. Pea pehē ki he houʻeiki. Hau e fonua, Tama Tupou Ono kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Neongo ʻoku faingataʻa e māvae, ka ko e mau fiefia naʻa ne hanga pē ʻo meaʻi ʻa e faingataʻa e fonongaʻanga ʻo taimi. Pea ko e ikunaʻanga ia ʻo e fononga naʻa ne fai. ʻE ʻOtua, mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona. Fanongoaki Kaukau Loka kae ʻumaʻā ʻOtua Muʻa mo e toenga ʻo e fānau. Kau mai e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili. Tuku pē ʻEiki ke mau tali fiefia. Koeʻuhi he naʻe taumuʻa pē ki langi ʻa e fononga ʻoku fai. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, ʻa e teu fai he palesiteni leʻoleʻo, ke fai ʻaki ʻa e fakanonga mo e fakafiemālie. Ke fai ʻaki ʻa e fakalotolahi kia kimautolu he hoko atu ʻa e fononga. Tuku pē ʻEiki ke mau maʻu ʻa e ivi ai, ke mau tali ʻa e māvae ʻoku fai. Tataki ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni, ke kei langilangiʻia mo tuʻukimuʻa ʻa e ʻAfiona he ngaahi ngafa fatongia kotoa pē te mau fai ʻi he ʻaho ko eni, he fakamāvae ʻoku mau fai. Mau foaki atu pē kimautolu neongo ʻemau taʻetaau. Mau kole eni ʻi he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Himi fakaʻosi, ko e taha pē ia ʻo e ngaahi himi manako ʻamusia ʻa Lady Siʻatu ki Moana. Talanoa ia ki he fakaʻofoʻofa ʻo e ʻapi naʻe teu ki ai ʻene moʻui. 578 ē, ʻa e fakaʻofoʻofa siʻo ngaahi lotoʻā. ʻEiki, mohu hositē, Laʻā ʻoku Laumālie, meʻa masani ange fau, siʻo ngaahi fale tapu, holi hoku ʻatamai ke maʻunga nofo ai. ʻa e nofo langi ʻenau mātā meʻa masani. Monūʻia e lotu heni, anuanu he lelei. Fonu siofale he kelesi kehekehe. Tafe ʻa Vaiola ai, ko e matapā ʻo langi. ʻAmusia he manupuna ʻi ho fale tapu na. ʻEnau puna fiefia ofi ki ho ʻōlita. ʻE, ke u leʻo matapā ʻi ho ngaahi lotoʻā. Kehe pē ke u ofi atu, hoku laʻā mo fakaū. Veesi fakaʻosi. ʻEiki, ke manatu muʻa ʻemau nofo ni ʻi tuʻa. Fano ʻa e Sikaina ē, ʻai ke fonu ai ho fale. Ka mau laka atu heni, tupu ai pē he kelesi. Toki aʻu he takamuʻa, mātaʻia ʻa e ʻOtua. Tau fakaʻosi pē ā, ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō. Tapu ki he Uonivalu ʻoku ne ʻafio mei he taukakapa. ʻOku ne fālute ʻa tahi mo ʻuta. Ko ia ai pē ʻoku ne fai teunga ʻa e kasi lomāsia. Ko ia ai pē ʻoku ne tuʻutuʻunia hotau fakatahataha. Tapu atu ki he Taʻahine Princess Pule, pea mo e Fale Haʻa Moheofo. Pea tapu atu ki he Fale ʻo Fakafanua. Pea tapu atu ki he Fale Vaea. Pea mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua ʻi he ʻapi ko Taliki Haʻapai. Pea tulou atu Taʻahine Sia Kimoana, Fakafanua, Vaea. Pea tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau, pule vāhenga Tongatapu ʻo e Siasi Uēsiliana loto Kolofoʻou. Kātoa. Fakafofonga atu e Finaupuku kae ʻumaʻā Matangi Tuʻi Taufa. ʻA fakamālō he pongipongi ni. Mataʻikoloa ʻo e pongipongi ni. Pea kuo tō loʻimata e ʻapi ko Taliki Haʻapai ʻi he sio atu ne vakai ki he ʻaho ʻaneafi, lata pea ʻasi atu ki moana, ʻapi ko Kaitangi Haʻofa ʻi loto Kolofoʻou mo e Hala Tuʻi. Fakamālō atu kātoa. Mālō e tauhi. Kuo fua ʻOtu Kolomanatau he ʻaho fakakoloa ko eni. Pasipasi nima Hala Taiala kae ʻumaʻā hono fā ʻi fā. Tali mai ʻa Loto ʻAhina mo e Maka ko Vuna, he kuo nau sīlongo ki he ʻaho fakakoloa ko eni. He ko e ʻi heni, he ʻapi ko Taliki Haʻapai, ʻa e pouloto ʻo e Fale ʻo Vaea. Sino e meʻa ke u toe hanga ʻo fakamatalaʻi, kuo ke laveʻi kātoa, pea u laveʻi. Naʻa ngali ko u tō ki tuʻa pea te u hala kau ha felekeu ʻi ha faʻahinga meʻa kehe. Ko u fakafofonga atu ʻa e fakamālō. Lotu, kuo ke meʻa mai mo ia, ko u lau ia ko e fakakoloa. Leveleva e fakahohaʻa. Mālō atu Singapore. Talitali lelei tangataʻeiki faifekau pule vahefonua. Maʻimoa pea mo e siasi. Maʻa e lotu lelei hotau ʻEiki. Mālō atu e maʻu faingamālie. Tuku ke u afe hē. Ka ongoongo atu ki he fekau. Mālō ʻaupito. Mālō. Mālō. They're hosting our next conference.